Ялти культура керменӗсене тата шкулти спорт лаптӑкӗсене ҫӗнетмелли патшалӑх программи мӗнле пурнӑҫланать? Ҫак ыйтупа кӑсӑкланса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов Муркаш тӑрӑхӗнче пулса курчӗ. Вероника Павлова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Шомик аталанса пыракан ял. Паян кунта 360 хуҫалӑх шутланать, 550 ҫын пурӑнать. Ялти культура керменне халӑх уявсене ҫеҫ мар, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те пухӑнать. Аслисем ҫыхаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ, илемлӗ япаласем ӑсталаҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли те кӑсӑкли пур. Пӗтӗмлетсе каласан, ялти культура вучахӗ сӳнмен-ха. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Унтанпа пӗрре те тӗплӗ юсав пулман. Пӗлтӗр ял халӑхӗ тӑрӑшнипе ҫутӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ, ҫапах та ҫакӑ ҫителӗксӗр. Кӑҫал культура керменӗ юсав тумалли ятарлӑ программӑна лекнӗ. Ҫурта ҫӗнетме 1 миллион та 600 пин тенкӗ тӑккалӗҫ. Федераци хыснинчен 700 ытла пин уйӑрӗҫ. Республика тата 54 пин хушӗ. Укҫа-тенкӗ пани пачах та ӗнтӗ пӗтӗмпе тупса пӗтерме ҫитеймест, ҫавӑнпа та эпир шутларӑмӑр та вырӑнти поселени бюджечӗн, район бюджетне дополнительно укҫа выделять туса ҫак учреждени культура пӗтӗмпе ремонт тума шутларӑм. Ҫивиттине улӑштарасси те, чӳречисене те, шалти ӗҫсене те. Леонид Черкесов ӗҫ мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Ялти культура керменӗсене юсамалли программа пӗлтерӗшлисен шутӗнче терӗ. Единая Россия парти пурӗ ултӑ закон проекчӗ йышӑннӑ. Вӗсем шкулсене, спорт лаптӑкӗсене, ялти культура керменӗсене, театрсене ҫӗнетме тата хулари парксене илемлетме пулӑшмалла. Ҫак ӗҫе мӗнле тунине Леонид Черкесов Чӑваш Республикинче анчах мар, Чулхула облаҫӗнче, Мари тата Мордва республикисенче те йӗрлесе тӑрӗ. Ильинкӑри шкула вӗренекенсем юнашар ялсенчен те ҫӳреҫҫӗ. Кунтах ача сачӗ ӗҫлет. Анчах та 1982-мӗш ҫулта хута янӑскере тӗплӗ юсав кирлӗ. Кивелнӗ ҫурта ҫулталӑк каялла ҫӗнетме пуҫланӑ. Халӗ спорт залне юсама черет ҫитнӗ. Администраци пулӑшнипе эпир ҫурт тӑррисене, шкул тӑррине улӑштарма пултартӑмӑр пӗтӗмӗшле. Хыҫҫӑн унтан кӑҫалхи ҫул эпир туалетсене улӑштартӑмӑр. Халь ҫак программӑна лексен спортзал улӑштарма пултарсассӑн, паллах та, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ачасемсӗр пуҫне ҫак зала пирӗн каҫсерен ялти ҫамрӑксем ҫӳреҫҫӗ. Спорт залне юсама 2 миллион тенкӗ кирлӗ. Ҫуррине федераци центрӗ уйӑрнӑ пулсан, тепӗр ҫуррине республика тата район хыснисенчен. Кӗҫех кунта ҫӗнӗ йышши спорт хатӗрӗсем, ҫӑвӑнмалли тата хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем пулӗҫ. Хальлӗхе Муркаш районӗнче патшалӑх программипе ултӑ спорт лаптӑкӗ ҫӗнетнӗ, ку ҫиччӗмӗш пулӗ. Икӗ объекта кӗрсе пӑхрӑмӑр. Это Шомик дом культуры ӗнтӗ. Действительно куртӑмӑр, что питӗ кирлӗ унта. Унта укҫа ӗнтӗ выделить тунӑ тата ытларах та кирлӗ ӗнтӗ вӗсене. Тепӗр ӗнтӗ эпир халь Ильинский шкула килсе куртӑмӑр. Кунта ӗнтӗ спортивный зала юсама тоже укҫа выделяс тӑваҫҫӗ. Кунта 1 миллион яхӑн федеральный укҫасам тата миллион ытларах вӗсем хӑйсем местный бюджетран, республика бюджетӗнчен. Патшалӑх Думин депутачӗ тӗрӗслевпе ытти района та ҫитсе курма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.